Tes, sa sitong na nomor tugas unang inang panditari doi, alang ajono nasida ido sa hupay mahami, tapay mama nasida. Rapat sudah meja teman dokon, oh, jadi, jadi mungkin ngaliling sahak di Arundina, alai mungkin alamat cak jonok tuson gabe tertahat di sini. Sudah meh teman dok, oh, tema, masa tu sama hitak karena di perjalanan, ma dia amang doh inang ngate mengganggu ketentraman, anggo inang polawat, ay mangaruh HP. Oh, tapi
Hurian itu hatta selama borngin madihita saluhutna. Ada orang so tapuka pertanyaan nata jolo martangiang mahita di bagas rohat tabi. Amin. Maredde mahita sian buku ede nomor 527 ayat sada dohot ayat 2. Hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tod di perbadian at mo palangit dohot tanoon. Amen. Edeon hamuma di Jehovah ede na baru, ay nunga di pabahini mana ak kahalongangan, nunga di pabotohon Jehovah hatuaon na, nunga di papatar iban hati goranna diadopan ni ak kasi pelebegu. Nunga diuktupahi tanga siamunna na badiai ibana. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata para sirohan na sumurung. Didok hatamdo. Ikom manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana tuasa ngapon. Saya parohai mahami. Asa uduk hami tulomo ni roham. Jalahot hami di hapor siaw nature. Asa toktong makirim di heheon dohot di hasa ngabos sugut. Silehonomu tuakka napor sia di ho. Amin. Tangion hamuma epistel di pertanyaan nata bornginon. Iman atar surat di sada kronika 10 ayat 20 tolu sahat tu ayat 20 lalu. Marsorik-soring mahita majaha. Edehon majahoba ale sadok tanoon baritahon hamuma hatuaon na ganupari. Ainatibul do Jehovah jalatama situtu pujion nasokal do imana mengatasi sude akka debata. Hatungamon dohot hamuliao di jolona hagugon dohot hinauli masa di bagasan habadion nai.
Ima sahatna martua ma akka na tumangion hatani di bata jalan opyoksa. Amin. Kor sian ina teresia. Marede mahita sian bukuede nomor 392 ayat sada. Oh
hujalo hami ragam ni pasu-pasu na pinasahami Tuhan. Hupakilalaho kami dui tarlumubi di bagasan sadarion. Sian nasugut hami sahat tubotarion di paluaso hami mangula akaulaw nami madalani aka sidalan nami. Sonang dohami di baheko marhai pason roditikyon. Di lohoko musiringgas ni roha hadi hami. Laho marsaur dohot ho di bagas jorom. Nang diganup ruas ni huriam maddohoti na maddohoti live streaming di bagas nabi. Patuduhon sihol ni rohanami di parsauran nami dohot ho Tuhan. Nang di parsauran rap dohot dongan nami. Atong pasu-pasu mahami di namar saur dohot ho di bagas jorom di pertangyangan na pinatuban ni huriam di Bornginon. Asa marhiti pertanyanan Tuhan marhiti parsaurat tahun jupang dihami pos niroha jupang dihami parbinoto wana takas taringo tu holong nang pakoko mi dihami asa huboto hami dia do naneng si hubasan nami di ulu nami asa gabi jolma na burju hami jolma na bertanggung jawab hami diragam ni ulaw na pinasaha mi dihami asiroham pargugui hami jala pasada roha do pikiran nami madohoti pertanyanan terlumubi di nama nayon hatam hamian non na pinatol hasin na posong pasu-pasu ma salukna kaulon nami nang pakubason nami parsoran nami di bagasan ubason terlumubi ma Tuhan di botohodo takas akasihol dohot na hinirim ni rohanami upatolas hami ma ditangyang pangodiana non diragam ni pangiduan nami sihol ni rohanami songon natoras hami songon dongan hami songon ruas manang parhalado hami di bagasan tikyon diragam ni akka na hinirim ni rohanami di marsasahalak di tonga-tonga di keluarga gudang Tuhan akan nahu pangidu hami nanang hupaboto ho kami ditanyang non najut hupasat hami tuho ganuk martanyang hami lehonoma di hami hai pason jalar urupamu hami di ganuk akaulon nami tangihon akka pangiduan ni akaruasmu nama kasiholi akka rokap ni anak konna asa marokap manyan aka anak do buru na pinalumihomi tarlumubi dia ka naung tang umurna asabui Tuhan marlasin roha natorasna di paborhaton yanakon na sidai di parumah tanggaon na pinadomuho pasu-pasu ma aka ruas nong marhasohotan na satoktong makirim di parenakonon seorang danak di parumah tanggon na sida seorang danak seorang pahupu dia ka keluarga naung paborhaton yanakon nama rumah tangga ali Tuhan siakodo harorowan di jolma siakodo harorowan di pinopar parhitiam mudo hami akka jolma asa bui hami marpinopari tangi maho Tuhan sakapi matiki nauli nadinggan na jopok asa bui marlas niroha akan naung pinadumumi di bagasan las niroha nasida laho majalo pasu-pasu pare anak kononi ibu-ibu rumah gudang makaya anak kona pinadumihommu diganup akaruas ni uriam akan namar sikola lehonomu habis taran do bisuk tarlumubi marhabiaran tuho dia kanong sidung parsikolaan na lehonomu makar kerejuan na dinggan asa sonang nasida Tuhan di perdalanan ng ulo nasida mangula akka ulaw na jalan huracuwi hami siya kodo Tuhan atong pasu-pasu masudi ruas di huriam sa namemet na magudang sa ato na madua parguguy akan nagale apuli akan namarsak pamalum akan namarsahit tarlumubi ditayang namin huwag kami man amang Gultom Gomez Situmorang amang abutar-butar do buru nami indah buru lubis adong do pira kadongan nami naso
ugor hami di bagasan tikyon natongon di bagasan na orang sehat todong nami ali-ali nami dok manang isi teh akadongan nami upasatami Tuhan kana marsahiti Tuhan asa jamomu pamatangna lehonomu gugu do pasinroha di nasida ay siakodo hahipason na mangalehon las niroha di hami atong pasu-pasu ma aka ubatna si panganonna usaha nasida nang tangyang nasida gabi perhitiam mulo pasahaton hama malum ni parsahitoni nang diaka ruas ni huriam na marhabu niroha tarlumubi sian hami perhalado sahalak siya kami nar bagasan habu niroha ima keluarga amang situa sinura inangi buru sirigar nadi minggu nasalpu marsirang nasida ala di hamatian jalanunga borak nasida tubo napasugit tu masa musir paujukon ulaun para daton di parmoding ni inanami pataruhon tu inganan pada dia dan persatokinani apuli naposomi apuli yanakon napi nalumi hombidi nasida asa margugu nasida jala posroha nasida marpakirimon holakodo Tuhan nadi haposai nasida atau urubi amanami naung mabalu di bagasan nguluna asa toktong mangasa hokko nasida Tuhan marmudu-mudu yanakon napi nalumi hombi asa bui nasida Tuhan songon natoras na tinggal sahalak na mangurus akay nakon na saha tu na pataruhon ya nakon nai tu parumatanggaon leon hai pahason di aman nami suang-suang ni nang diakan namarlas ni roha namarulang tahun pa kelahiran manang dohot ulang tahun pardongan sarebeon nang nasida be Tuhan upasatami tuho akan namarulang tahun ni asa dilas ni roha nasidai ingot nasida madok moleate tuho jala toktong di bagasan roha nama moleate nasida dung tabba umur di nasida lehon gugu hai pasu di nasida asa umur manang partikian na nilehommi di bakke nasida lahu pasangap pengguarmu nabadiai uhud patu pa akasilas roha di gadup parsaoran manang di dia pe nasida mar parsaoran satokin nai nang tanya honon nami mahatam napi natolah sini naposom ina nami padita buru batu bara pasu-pasu nasida parsahalai Tuhan asa bisuk nasya kuima pakai nasida lau pasahaton hatam jala hami no bigi sapi bisuk nasya kuima Tuhan lau mangatusi hatami ai lo momido hatami nanang pabuaw ni naposom atong sahatu ujung di pertanyaan dongani ramoti hami Tuhan jala sisa dosa nami di bagasan Kristus Yesus amin. Korsian week 2.
Maredde mahita sian bukwede nomor 22 ayat 1 ayat 2. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha ima mangarajai ati-ati duhut pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas. Puji Tuhan, boy hita pajupang di bagasan pertanyaan ngata di Bornginon. Las rohanami mulai ate dia mang padita resot. Ala dilehon partikiano dihami laho rap hita marsaor marhiti pertanyaan wik nape ala ni ka partikian sipata dak sipata tahe selama covid ate selama covid satu tikion pertanyaan odo peraiba jadi mulai ate tu sudiaka parhalado di bagasan tikion bu hita laho memuji pasangap guarni Tuhane. Di bagasan tikion turpukta imasian Kolose bidu tolu mamuka maisian ayat 15 sahatro di tu ayat 10 pitu hujahama. Jala dameni Kristusima mangarajai di bagasan rohamuna. Aitu sido hamu di jauh di bagasan sada daging gabe parroha mauliate ma hamu gugun mahatani Kristus maringanan di tonga-tonga muna mardongan sadok hapistaran mahamu masih ajaran jala masih paingotan marhiti-hiti akka edde pesalmen edde puji-pujian dohot edde partodion edde hon hamuma debata di bagasan rohamuna marroa hamoleateon jalanasa siulaon manang dihata manang di pabahenan saluhut nai marhite-hite goarni Tuhan Yesus huhut madok mauliate tu debata ama marhite-hite ibana ima sahatna di minggu kantate do pehita ate di minggu lasniroha minggu ulup-ulup minggu sorak-sorak ala minggu tahun minggu lasniroha kita baru merayakan Paskah. Mula kaina nadoho natuari untuk perayaan Paskah Distrik 8 DKI Jakarta
ditekankan amang sejedo sasitonga pas kaon ima pesta ni pesta. Artinya ini adalah suatu pesta yang sangat besar. Pesta yang sangat besar. Ai mulu sohehe ibana marisuang ma hapor siau muna. Jadi pesta besar na beberapa kali kita rayakan ima kelahiran ate. Kelahiran idoko disi Natal wek, Natal marga, Natal arisan, Natal ahad pemuseta he. Natal sosialita. Sudah mak marnatal ate. Alai Paskah dak pola haru gudang tarayahon ate. Ape didokon pesta sukacita, pesta namacai balga, pesta ulup-ulup. Alai di bagasan lasni rohaima dipaingot kita bahwa ikon halasonot tado. Ikon halasonot tado haheheon ni Yesus Kristus bahwa nunga monang ibana nunga disesa dosata nunga dihokop pita ima lasni rohabolon naikon hamolete onotta. Jala di bagasan ni didokon si Paulus tuhuria Koloseon paingoton nasida akan naung porsia tu Yesus Kristus naung hehei ikom mangolu do dingolu nai baru harus hidup di dalam hidup yang baru. Songo dia mangolu nai baru. Songo dia tahe edenya ka inana doho festivali. Bagaimana untuk hidup yang baru? Mengulahi tubuh. Dang nanaing masuk muse tubortian ni dahinang. Tetapi yang percaya kepada Yesus Kristus harus hidup baru setiap saat, setiap hari. Ganup tiki ikodo dipai baru. Ganup tiki ikodo dipai baru. Menjadi hidup yang baru. Ima didokod dison ikod dame ni Kristus ima mangarajai di bagasan rohamuna. Ya, damai yang dibawa Yesus Kristus ima na mangarajai di bagasan ate-ate muna, di bagasan rohamuna. Beda do dame nasiat tanoon dohot nasian banua gijang. Dame nasiat tanobo ido satokin mardongan satokin marsading. Muli utanami idokon marsading. Mulu marsading deis peiba ina. Dang boy deis iba tudongan niba mulu marsading ihapus. Ina. Ima apa itu kinai alado kue ni ba masih sisiama isu sautik bah kue mi ina apalagi malang es lilin nanti daku boto adong ko beson menikmati es lilin bagabi mardonga may betong icoba sautik icoba musik amak tahe molo ningko sonari ate amang may liba ima es lilin ni bagai mardongan mamuse makatai mamuse alai mulai dokon dame nasien Kristusi dang nasongoni satokin marsading satokin mardongan dia dikuasai oleh kasih Allah ahamanani dok ni Tuhan Yesus tiki na disilangi ibana marpamuati maroham aidang diboto nasida nani ula nasida. Berarti harus apa yang dilakukan oleh Yesus Kristus
dalam kehidupan kita, ikonima mangolu di bagasan hadiriota. Ima dipaingot si Paulus, bukan berasal dari dunia, tetapi berasal dari surga. Jala damai sejahtera yang berasal dari surga di dokot dison itu penuh sukacita. Buama gok holong niroha, penuh sukacita. Goklas niroha, penuh sukacita. Bahwa si Paulus paingoton, buasa ikon penuh sukacita kita, buasa ikon gok holok kita, ala Kristus gok holong go maka holong kita. Ala dong go tantangan di tiki hati hai. Dan tutu Kristusi jolma manusia na boy makokop jolma perdosa. Jadi dokoma bahwa vere homo vere deus ninna. Tohodo Jesusi debata berarti penuh kuasa. Tohodo Jesusi jolma berarti makilala pakilalani jolma. Berarti nahinilala ni jolma manusia ada banyak tantangan, ada banyak pergumulan. Nunga di tahun Jesusi jala dilehut tuhita haluaon. Melalui kematiannya di salib, Yesus mendamaikan kita. Yesus mendamaikan seluruh ciptaannya dengan dirinya sendiri, dengan Allah. Jadi gabe Yesus ma pada meho kita tu debata doho pada meho kita hita sama hita. Jadi naong majalo Yesus Kristus ikonolo do mardame ate di proses ma ate-atena rohana doho pikiranna iko di proses do tong ate asa ulo mardame memang maului si pata na mardameon alai songon orang-orang pilihan kita dipilih oleh Tuhan menjadi orang-orang yang spesial. Sebagai orang-orang pilihan Allah, hendaklah kamu menampilkan keunggulan moral Kristiani. Jadi akan terpilih doh hita sudi. Mulu akan terpilih kita dan dos behita doh naso terpilih. Baru pakilalan ni akan merkuri di nama redea teh. Terpilih tamu dah 35 halak. 37 teh he? 37. Adong go pengaruhna di cara bernyanyi? Ada ya, pasti ada. Sudah digembleng, sudah latihan terus, sudah diajar oleh guru-guru yang luar biasa, pasti adong go pengaruhna. Gabe boy hamu urutan ke 12. 12 kan? Dari 29. Otiknya ya sa gold ate. Jadi latihan matorus asa muse boy gold. Berarti orang-orang pilihan Allah dan sangguling obuk asa boy burju. Sangguling obuk berarti holan iputar tipus naon ibalua terlucur kan. Sebagai orang pilihan Allah harus dilatih. Dilatih do terus. Jadi unang stop na latihani. Unang stop nama begehatani Tuhani. Unang stop nama muji Tuhani. Unang stop hita diajari akan naburjui. Jadi harus tetap dilatih. Olo disipata. Hacit ade. Tenggorokan kita sakit. Sipata iso enggak guru hita. Ala ada kaya iso enggak pedita hita kan? Terus yelek amak pedita resot. Ala buah
supaya semua jemaat orang-orang pilihan Allah itu satu orang pun tidak ada yang menyimpang. Mulai untuk kamu kok bandari minggu sungguh dia mahalak namar kantate inna, halak namar lasni roha, halak nama muji Tuhani, mulu si Agustinus Madokon, bapak pendidikan nate. Idokon ibana ise naringgas marede gereja 2 kali lipat siatang yangi pakorhonna dihilalhamu dui. Jadi di dokom ma diututi mamuse pabua merhite na marede hita merhite na pasahato puji-pujian ucapan syukur hita di dokom mai take home theology inna molo nakita bo edeni Teresia yate hape pitu halak gua hamu tahe naki bertahad do pals do noangin naraku do alai bertahad do tabatabo penutup mai songoni wek duai idia non umingo tamu biasana edeido iedeho kamu ibu kamu tujabu daripada jamita ni paditai Buado tasuku sonari 2 cado urasa gerbangan ngalupa jamitai alai edei sai edehon sai las rohana mangedeho satu jabu uleleng ibana apalagi tabu ede ikon porsea merpakirimon satu jabu non ede honot tadi iko porsea merpakirimon coba hitan noni lapangan tebakon sedia tahi jamita teh nakingan ina ingot tamu du sedia pokoknya doko paditai marede daingot tamu besia Kolose tolu ya 1:1 jadi marhite na marede marhite na pasahatu puji-pujian itu banyak mempengaruhi kehidupan kita, hidup damai sejahtera, hidup tentram, hidup tenang. Alai doko diturpuk tahun edea hadotahe sitako na begu dang itu alai edea ede puji-pujian, ede rohani, ede pesalmen, ede hamolateo. Idot to. Dang buat to na begu, dang jamila. HP mulu biasa duk saya carata tortedeo naha. Rap. Enak. Mau lihat mau rak mahita, lau memuji, ongkon rap bergebu somima, aha, yang mempengaruhi kita tentram, mempengaruhi kita nyaman, mempengaruhi kita damai sejahtera adalah ede puji-pujian, ede partodion, ede pesalmen, ede hamolateo. Nama dok di bagasanna di sido debata rap dohot hita diaka ulauta alani dokon hendaklah perkataan Kristus tinggal dengan melimpah di antara kamu. Bamolo saya ede puji-pujian do, taedehon, ede partodio do, tadokon. Berarti hatani Kristus nama mian dengan melimpah. Itu ate. Jadi ngalam direm hita, laho makatahon hatana nasosuman. Ahido nakikan ikon diproses dodang boy
semudah membalikkan tangan. Ikon diproses do idu hate. Ikon boy manian mengurangi kita membicarakan hal-hal yang tidak baik. Mengurangi kita untuk berbuat yang tidak baik. Molo edde partodioni berarti hatani Tuhani tinggal melimpah dalam kehidupan kita. Mabain las rohata didokon John Wesley, memang toko gereja Metodis don alai didokon ibana. Lakukanlah segala macam kebaikan yang Anda dapat lakukan dengan segala cara yang dapat Anda lakukan di segala tempat yang Anda jumpai, di setiap saat yang dapat Anda berikan kepada siapa yang Anda jumpai. Didokon John Wesleyan Pabua ulahumma di segala tempat aka ulaon haburjuon dengan segala cara naboi di ulahoko. Berarti kita berusaha melakukan yang baik. Jala kita berusaha di segala tempat kita harus lakukan. Molo di Kolose 3:23 ita torcon sian rohamu nama ulahamu nasa si bahenon muna songon natu Tuhani dada tujolma. Berarti setiap pekerjaan kita, setiap yang kita lakukan dang na tujolma alai na tutuhanido. Molo songonita ulahon berarti disitulah hadir rasa syukur kita. Roma disi rasa madok mauliate mahita ate. Molo idoko dison di ayat 10 jalanasa siulaon manang dihata manang dipapahenan saluhut nai marhite-hite goarni Tuhan Yesus hudhut madok mauliate tu debata marhite-hite ibana. Berarti kita bersyukur dalam keadaan apapun. Molo bahasa ni si Paulus di Timoteus bahwa di Tesalonika bahwa mengucap syukurlah dalam segala hal. Mengucap syukurlah dalam segala hal. Di bagasan na mengucap syukur dalam segala hal. Uttabudi tau dokonate marhite aka edde puji-pujian. Molo mengucap syukur dalam segala hal. Boy mahita gabe hidup. Mulai dokon di Filipi 2 songon parrohaon ni Kristus Yesus mah parrohaon muna. Nah, dengan ucapan syukur itu kita mengarah mau hidup seperti Kristus dan boy sempurna alai naintusido tujuata hidup seperti Kristus. Di bagasan hidup seperti Kristus kita dengan ucapan syukur kita ala buah. Di paingoton hita tu 2 minggu na salpu marhite jamita Mazmur alai topa di bata hita tudos turupana. Jadi mulu marasing asik PHP rupata marhite panopaunon ikolas dorohata. Unang berusaha hita asara sarupa hita dongata. Akai na rusudi tahe negarijon noy. Coba maju mulu sarupa hita sudi. Songon inang padita resort cantik uli. Bingung ma amang padita resort.
Bingung mak, undang mamang pendeta rasa, bingung mamak si topul. Bahasa rupa sudah ijol mau nih dia do. Pasang aku. Songoni molo ama sarupa sudah. Bama bayi do tadi. Bayi dia no yang maksi topul. Sarupa sudah ijol mau. Adong gue pilim kan na taringot tutuin seorang kembar, keluarga kembar. Pacar rabe bingung, ini dong aku, dia mergati-gati lagi. Jadi kita harus bersyukur, kita harus mengucapkan terima kasih kepada Tuhan. Kita diciptakan berbeda-beda. Jadi pola berusaha kita. Songo si Kamila parumain ni si oto si buah. Gaberinggas boruku naik tu pesta ala neng mamerek si parumain si oto. Do tau madaina. Mabita-bita niku. Karena dia artis. Jineng artis maite sudi asa rojol mau mamerek kita. Tahu. Bersyukurlah dengan apa yang Tuhan ciptakan kepada kita. Dak sudi lo morhana mamereng warna merah. Asal aku warna kuning. Asal aku warna hijau. Asal aku warna birong. Asal aku warna coklat. Berarti bersyukurlah. Jadi kau bersyukur rohita songoni doa kasih dabu-dabuan itu. Harus bersyukur dalam segala hal. Bisa enggak kita latih? Memang ikut mangobak gua awasa dapotan. Ya bersyukurlah. HP halakan holan handphone na di pajama-jama. Dapotan nih, ya bersyukurlah. Sungguh dia mesti ulauta. Asa dong rezeki kita. Bersyukurlah. Alai ulang matong ulau na susuman. Bersyukurlah karena Tuhan telah menyelamatkan kita, telah menciptakan kita menjadi orang-orang spesial. Ada amin? Jadi dokon au spesial doau. Ikon adonggo dihita songoni. Aku orang istimewa yang Tuhan ciptakan. Jikalau kita menjadi orang istimewa sudah, berarti tidak dong benamurhing. Tidak dong betong na murhing yang istimewa imana. Molo oleh mana murhing na so makilala do ibana istimewa. Na so makilala do ibana bersyukur atas segala berkat Tuhan. Atas segala apa yang dia miliki. Jadi au gabe itahe. Bahasa boru batak no yang marpesta dak pola iku sudejol moro inaro aku. Karena apa? Karena kita tidak merasakan kita istimewa dengan bentuk-bentuk rupa kita. Alenak pesongoni memang mata untuk melihat ate. Melihat nauli. Nauli matong. Berarti mari kita memakai seluruh bagian tubuh kita untuk melihat yang uli, untuk melakukan hal-hal yang baik. Bersyukurlah karena apa? Karena kita sebagai orang percaya diingatkan, tegurlah melalui nyanyian, tegurlah melalui pesalmen, tegurlah melalui ede partodion. Oh berarti buido manegor huhuk maredeate. Buido menegor huhut marpesalmen. Dak polaiku gugu-gugu suara. Idora baik keturunan yang lahir di Jakarta ini mencari orang yang tidak keras-keras suaranya. Ala suara tas sudah ditempa dengan keras. Tapi akan lahir di Jakarta mengalului yang lembut-lembut suaranya. Jadi buana mai. Itu menjadi pergumulan kita juga.
Ala pertanyaan doon, ini harus kita pergumulkan. Dakola nalani lembut na ate. Naki kami ulang tahun ketua Inahana 82 tahun. Kesaksian nih anak konai di Dokoma. Mama kami inilah idola kami. Ternyata ketua Inahanai ulaun na najolo ima nomor 33 par Singapura nenai najolo kan. Hiaro taboto itahe par Singapura ina. Jadi Medan Singapura Jakarta, Medan Singapura Jakarta. Saya terharu karena dia bisa lakukan itu sambil dia setabi di Hamuakamanami sambil mengandung idalat tu dotong Medan Singapura Jakarta. Ternyata luar biasa perjalanannya sebagai perempuan Batak. Alai Roma nakonna menyaksikan mama kami inilah idola kami. Buabu hidup ya kana kota madoko songoni noe. Oma koma idolaku ina. Bu hidup songon nadong gumangupir. Ngait kotanya kono ni amang harahap musian nono. Asa sudi anak-anak kita menyatakan mamaku adalah idolaku. Karena apa? Karena mama kami ini kerja keras. Karena mama kami ini mengarahkan untuk belajar. Memang orang-orang terbelajar sudi. Karena mama kami ini menyatakan bahwa dia tetap mencintai HKBP. Itu tong lebih utama. Jadi mereka anak-anaknya melihat mama kami ini sangat mencintai HKBP. Mulai kaina na sering rotu distrik, mulai berengi Inahanai, ketua Inahanai imana moki. Ipalean nadong gimana tua kainahana tu distrik. Ima kesaksian iman. Idokon akan akonai. Oh, luar biasa do tahe narohaku. Berarti nakpe keras inatai nakpe harus berjuang meninggalkan halaki alani mengelului ngulu-ngulu ibana gabe kontraktor di Pertamina. Kontraktor Pertamina memana saat tu nama tua duk sudah beguguna saat tu sonari itu rucun anak konama hubungan kerja kontraktor Pertamina ina tau do menggagas danga matai tapi matai tonggonian pejabat alai natai do na lebih luar biasa inarohaku. Itulah ungkapan syukur daripada anak-anak. Berarti anak kota pe ikon ajaronota do mengucapkan syukur melalui gereja HKBP. Melalui gereja HKBP ada banyak berkat-berkat Tuhan yang kita terima. Melalui nyanyian-nyanyian yang kita kumandangkan boleh menasehati kita, boleh membawa kita merubah hidup kita, boleh membawa kita untuk tetap dekat kepada Tuhan. Allah ditegaskan do dison huhut madok mauleate tu debata ama marhite-hite ibana. Imata bain untuk mendidik, imata bain untuk menegur, imata bain asa taboto madok mauleate mengucap syukur dan menyanyikan puji-pujian hola tu debata marhite Yesus Kristus napaluahu kita sehingga berkat-berkat melimpah madihita saluhuna ate aka amanami inanami marhite partangangata ditikion damai ni Kristus mamangarajai hita jala toktong mahita marede 2 kali lipat tidak 2 kali lipat siat tangiang jala itu menjadi take home teologi na tok-tok tatiop
nabui mengajari hita, nabui menegur hita, nabui madok asa madok mau lihat hita tu debata. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mau lihat puji-pujian mau pasahat rohanami tuho Tuhan. Diajari ho kami merhiti hatam. Asa mangulu kami di bagasan dami nasiakui. Dami na sumurung asai mangarajai ati-ati duhut pikiran nami. Di ganup akka perdalanan ni ngulu nami. Jalan marhiti dami nasiakui Tuhan. Ganup ari ganup tiki mahami di pai baru. Diaka pangulaun nami, diaka parsauran nami. Marhiti akka edde puji-pujian, marhiti akka edde pesalmen, marhiti akka edde partodion. Asa bui hami, toktong jonok tuho madok mauliate di saluhut pabahinanmu tuhami. Mauliate madiho Tuhan pasu-pasu uluan nami amang pendeta resort, pasu-pasu sudi aka parhalado ni huriam, dohot aka padita fungsional, dohot soni aka keluarga, laho marbarita nauli di tonga-tonga ni huriam. Mau lihat mariho Tuhan di sudi aka sihol ni roha, di sudi aka nahu halumutok kami, lehonom muduyali Tuhan, molo tok-tok kami, roh pasahatot diri nami tuadopanmu, marhite akka hata mau liate dohot puji-pujian. Ali Tuhan di batama nami, di bagasan bornginope, jalo matangiang elehelek pamujion nami. Holan mangasahon guar ni anakmu, Yesus Kristus Tuhan si hokopami. Amin. Marede mahita, tapasahat peliata. Bagaimana dikirpun
mahita ale de bata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sileo-lehon na denggan do nasau libasa na moliutus. Upasahat tayo masiyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hutus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asaw para siya kami pilihanon pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami gudang ni sileo-leon mi tuhami. Asalam girgirami madok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rak madok mahita ditangiang ale amanami. Ale amanami na di banua gijang, say pinurbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malo meneroham di banua tongon songon na di banua gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapa hari, sesa madusanami songon panisanami, di dusa idongan namar dusa tuhami, unang hami tugiu tu pangunjunan, palu mahami sian pangagu, ay horona puna harajaon, do taugu, rodi hasangapon saling liling na. Amen. Asin ni rohani Tuhata Yesus Kristus, holong ni rohani de bata mata, dohot parsauran itu di purbadia ma, na madongani hamu saluhut na. Amen. Kasih.